Nhos é kriminozu men. Nhos é kriminozu. Nhos poi mon na konsiensia. Nos prizidenti, anho dja nhu vive tudu ki nhu tinha pa nhu vive. Dja nhu kume, dja nhu bebe, dja nhu pitari. Dja nhu vive poder. Nhu sta na fin di kaminhada di nho na téra. Nha pergunta pa nho é u siginti, nhu ta bai di konsiensia lebi, sabendu ma nhu trabadja pa dexa povu di nho na mintira? Memu kuza N ta pergunta nos primeru ministru, odja bu kor di peli kel omi. Txeu algen pode fla, Nau, el é primeru-ministru, N ka pode fla kel ómi. Nau, é nha irmon. El sta la pa el riprizenta-nu. El tene planu pa el faze aeroportu na na Santu Anton, sen ninhun utilidadi. Pa faze aeroportu bu ten ki individa stadu. Enkuantu ki Santu Anton ka prisiza di aeroportu, prisiza di agrikultura pa bu da povu lokal trabadju, pa bu dizenvolve kel ilha. I dipôs, en ves di bu faze aeroportu, bu ta kria un flota marinha, marítima, undi ki ta fasilita i asesu entri Son Visenti i Santu Anton. La ki bu ta dizenvolve ekonomia lokal. Pamodi un turista ora ki el ta dixi na Son Visenti pa el panha kel flota marinha, el ta entra en kontaktu ku populason, el ta dexa dinheru. Ma no, bu ta individa Stadu pa bu a faze un kuza sen ninhun rentabilidadi a médiu i longu prazu, so pamodi bu kre ganha ileson. Bu ka ta pensa na futuru. Pamodi ora ki bu individa Stadu, é nos ki bu a ta individa, é nos fidju i nos netu ki nu a ta individa. É ka dinheru di MPD nau, é ka dinheru di nho, é dinheru di povu. Nhu a ta individa povu pa faze algu sen valor. En vês di individa pa kria aeroportu inútil, nhos kria indústria, agrikultura na Santanton i pekuária na Son Visenti. Ta da povu trabadju, ta faze kon ki kriadu indústria di peska na Son Visenti, o mesmu tenpu ki agrikultura na Santanton ta dizenvolve. É si ki futuramenti nu pode kria indústria têxtil na Santanton i na Son Visenti. Kabu Verdi na tenpu di purtugês ta exportaba algudon. Pamodi ki oji Kabu Verdi ka ta faze isu? Pamodi nhos é bandu di inkonpitenti. Kabu Verdi ta exportaba asukar. Pamodi ki oji ka ta faze isu? Pamodi nhos é bandu di inkonpitenti. Kabu Verdi ta exportaba sal. Pamodi ki oji ka ta faze isu? Pamodi Carlos Vega inkonpitenti ta fla nau. Ma midjor kuza ke faze é privatiza. Na sal ki tinha mina di sal, es panha es privatiza pa fazedu otel ki Kabu Verdi ka ta benefisia ku el, pamodi é tudu un pakoti i turista ta ben dentu di otel. Tudu dinheru di nos morabeza ta ben pa enrikise kel inprezáriu europeu, axu italianu. Sinseramenti men, i gosi nhos ta djunta ku ku europeus ku osidentais pa nhos falsifika da vantaji stória di Kabu Verdi. Modi ki nhos ta nega inpériu di izistensia di inpériu di Mali? Modi ki nhos ta nega isu? Modi ki nhos ta nega izisténsia di Inpériu di Kongu, di Angola, di RDC? Modi ki nhos ta nega izisténsia di Inpériu di Axanti na atual Gana i Togo? Modi ki nhos ta sukundi izisténsia di Inpériu Monomotapá ki purtugês ba distrui na Mosanbiki? Karamba, meu! Universidadi. E a Autoridade Reguladora da Comunicação Social apresentou oficialmente o Centro de Fact-Checking de Cabo Verde, uma iniciativa pioneira que pretende combater a desinformação e salvaguardar a democracia. O projeto conta com o apoio do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, da Associação Sindical dos Jornalistas e da Universidade de Cabo Verde. Bo diretor di Universidadi di Cabo Verde, nhos poi mo na konsiensia men. Modi ki bu ta djunta ku brankus pa bu inxina bu fidju ma el é disendenti di selvajen na matu, sabendu ki é mintira? Kabuverdianu ta atxa ma nos é más evoluídu. Nhos konstata ma nhos própiu dirijenti i nhos nho ka ta faze nada, ma nhos ata djunta ku disendenti di kolonus ki mata nhos antipasadu, nhos avó, nhos bisavó, ki uza komu skravu, ki uza nhos bisavó pa ten fidju modi animal pa bende. Ma nhos ata djunta ku kel mesmu algen la pa nhos falsifika nhos propi stória. Hum, menu. Dipôs kabuverdianu ta atxa ma el é evoluídu pamodi el sta na iluzon. Undi ki sta bu dignidadi? Un poku di respetu pa bu kabesa. No primeru ministru, nos prizidenti, anho dja nho vive tudu ki nhos ten di vive. Nhos ten medu di kolonu pamodi men? Pamodi nhos sta pegadu a puder. Omi nase pa more un dia. Nhos ka pode, pamodi tantu nos primeru ministru komu no prizidenti sabe ma stória foi falsifikadu. Ma ninhun ka ta fase nada. Mas kontra nhos irmon, nhos é balenti. Nhos tene Amadeu la prezu injustamenti. N odja dipotadus ta ta faze un riunion, akilu foi ilegal. I dipôs nhos ten fala di dimokrasia, puder di povu, ma nhos ten ki faze isu pa prizerva dimokrasia. Ki dimokrasia? Dimokrasia signifika manti verson kolonial, manti mintira na Kabu Verdi, é isu ki é dimokrasia? Fu, menu, un poku di dignidadi pesoal, un poku menu. Dipôs nhos ta atxa ma nhos é dotor, mestradu na kuzê? Pamodi nhos sabe ma stória di Kabu Verdi ma é baziadu na mintira. A pokus ténpu li pa 50 anu di indipendénsia di Faxada, ô seja, 50 anu di neokolonialismu, nhos poi la nos e peritus, entri aspas, pa ben fla publikamenti ma midju ben di Amérka, ma katxupa é kumida pobri, kumida di skravu, ô seja, ninhun dignidadi. Tudu povu ta prezerva se imajen, ta kria un un resitason istóriku di prestíjiu pa valoriza se kultura, se gastronomia. Anhos nau!